dané, semeton titiang sareng sami. Suksma antuk galah sané katiba ring titiang. Sadurungnyané titiang purun matur, ngiring mriki iraga sareng-sareng nunas ica. Dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, ritatkala ngedapang ring sajeroning pamargi yadnya, ring sajeroning puja walin Ida Betara, ring wewidangan dalem, mangda prasida ngamangguhang karahayuan, karahajengan, dirgayusa, panjang yusa. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng, ring linggih Ida Betara, sané malingga-malinggih ring luhuring dalem Karang Jangkung, ring wewidangan Cakra Negara Mataram, sané banget sembah baktenin titiang. Rauh ring Ratu Sang Pragyan Pandita, Pinandita sané banget kasuciang titiang. Ring dané jero manggala sareng sami, taler ring semeton sareng sami sané banget kusumayang titiang. Kaping pertama, titiang ngaturang suksma ning manah. Titiang mengucapkan terima kasih banyak karena sangkaning pasuécan Ida Betara taler pasuécan Ratu Ida Dané sareng sami, titiang saking jagat Bali, saking Gases Bali, prasida ngrauhin nyarengin minakadi pamargi yadnya sané kangkat. Suksma pisan. Sakémaon kaping kalih, titiang lungsur geng rena sinampura pang banget pisan. Mapan tan hana wong swastianulus, tidak ada manusia yang sempurna. Ngiring mriki iraga sareng-sareng belajar untuk menyempurnakan diri iraga, mengerti dan paham arti daripada yadnya yang akan kita laksanakan. Kaping tiga, ngiring mriki iraga sareng-sareng malajahang angga, mangda prasida iraga tatas uning ring sajeroning wira cerita satua kasatuayang ring sajeroning pamargi. Ratu, Ida Dané sareng sami, sadurung ring sajeroning sesolahan premon calonarang duéné kangkat, kaping pertama, segala sesuatu hal apapun yang ingin kita lakukan sudah sepatutnya iraga uning ring sajeroning pamargi, tatua, susila, lan upacara. Tatua punika tetuek dumun. Nak nguda iraga ngaturang puja wali. Nak wénten napi iraga ngaturang sembah pangubakti. Ya, napi maksud dan tujuan iraga tangkil ngaturang sembah pangubakti, ngaturang sesolahan? Tatua tetuek dumun. Ya, segala sesuatu hal punika mangda dimengerti dan dipahamin, mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Wus tatua, susila, etika, aturan main. Ketika iraga jaga pacang tangkil ring linggih Ida Betara Pragyan Mbang, punapi etika iraga, sesanan iraga menjadi manusia yang disempurnakan. Madué uger-uger siku sepat, mangda sampun iraga mujarala, ngujar apergas, gangsaran tindak, kirangan wiwéka. Artinyané punapi? Ten dados iraga cuah cauh, ten wenang iraga ngorta sané tidong-tidong, napi malih ané kasar-kasar. Ritatkala iraga wénten ring wewidangan Karang Suci, mapan katiba antuk sot-sot upadrawa, kenah hukum dadosné. Tatua, susila, acara utawi upacara punika iraga mangkin tangkil ngaturang prasadam persembahan ring Ida Betara. Tujuan iraga beriatnya untuk napi? Mangda sekala niskala iraga ngamanggihan kerahayuan, kerahajengan, dirgayusa, panjang yusa. Nika élingan. Yéning sampun iraga ngerti ring sajeroning tatua, susila lan upacara punika, wénten dasar hukumnya konsep Tri Hita Karana, parhyangan, palemahan, pawongan. Punapi iraga bisa mensinergikan dados manusa, mensinergikan iraga bakti kén Ida Betara, bakti sesama manusia, bakti terhadap lingkungan. Nika mangda prasida kagamel, sing dadi iraga nyatuang bakti kén sesuunan dogén. Bakti kén Ida Betara, tetapi kita memiliki hubungan antar manusia, iraga memiliki hubungan antar alam puniki ditiadakan, ten becik asapunika. Ampun, yéning sampun konsep dasar punika dipahami dan mengerti, wénten pitakén, Ning, jangan kamu beragama, da magama, da mayadnya, da ngaturang odalan, da ngaé banten, pang nyidang suarga kénkén carané. Mayadnya sing perlu, maagama sing perlu, ngodalan sing perlu, kéwala pang nyidang suarga, kénkén carané. Telu kén tiang ngidih, trikaya parisuda jalankan. Kaika, wacika, manahcika, berpikir, berkata, dan berbuat yang patut sané saja, nika jalané. Kéweh, Kak. Maagama berat, ngodalan berat, ngaturang yadnya berat, matrikaya parisuda berat. Besik kén, Kak, ngidih, pang nyidang moksatem jagat kita ya. Napi punika? Degedeg, jangan marah. Sing ngelah pis, degedeg. Ditinggal pacar, degedeg. Sing nyidang mayah kredit, degedeg. Inti sari daripada agama adalah jangan marah. Arti kata lain daripada jangan marah, mulat sarira, introspeksi diri. Élingan. Sehebat apapun kita beragama Tuhan, dados jero napi ja, yéning sampun dados jero, dados balian, dados mangku ngaku ngiring, marah dogén, uyut dogén, nika ten ngiring, miring wastané. Élingan. Pun, kalau ada orang menyatakan dirinya beragama Tuhan, marah dogén, uyut dogén, tan maagama Tuhan, Tuhan tu, hantu agama ya. Éling nika. Nika dé sané mawinan dalam konsep tatanan ajaran agama Hindu punika wénten sané kabaos konsep bakti lan konsep apara bakti. Konsep bakti punika Tuhan tanpa media simbol, mapan manusia adalah peragian Tuhan. Ritatkala manusia ngidang nginutin sesana pamargi paminehan déwa. Berpikir yang baik, maprilaksana yang baik, berucap berkata yang baik, maprilaksana déwa sing perlu iraga simbol. Mapan déwa di déwékan. Sakémaon mapan jaman Kali Senggara, manusa tan prasida malaksana déwa, wénten konsep apara bakti, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Simbol-simbol yang sudah melewati sebuah proses sakralisasi, sampun kaupakara, nika simbol yang disucikan. Wénten pura, sampun kaplaspas, sampun mamakuh, sampun diupacarai, niki pura tempat yang disucikan. Simbol Tuhan. Upakara banten simbol Tuhan, pragian tarpeni. Barong rangda simbol Tuhan. Pratima arca simbol Tuhan. Élingan, nika simbol Tuhan untuk memperkuat, memperjelas, mempererat keyakinan manusia terhadap yang dipuja, mapan manusia tidak akan pernah tahu kejelasan dija genah antuk linggih Ida Betara pragian sunia tan mrasidayang. Simbol puniki pinaka penegas, mempertegas kembali maksud dan tujuan i manusa untuk bisa mendekatkan diri kepada Tuhan. Gamelan taler simbol. Déwan gamelan minut ring sajeroning lontar prakempa, pragian Sang Hyang Iswara. Punapi suaran gamelan puniki? Ning nang nung neng nong. Ning, ning pikayun kal mayadnya nane. Nang, tenang iraga da uyut di pura. Ning nang nung, adung iraga makarya pang nyidang sagalak sagilik salulung sabayantaka. Neng, sobiah ké nyama ring Cakranegara, iraga kal makarya ring Karang Jangkung pang prasida rahayu. Nong, ganong tugas masing-masing. Pun simbol. Tukang gamelé nyemak gaé magamel, dané jero mangku nyemak gaé ngaturang bajra, ngaturang banten, da pemangku nyemak gaé dadi pecalang, tukang gamel nyemak gaé dadi pemangku, benyah das, tapi malih penonton nyemak gaé kerauhan, benyah dados. Ampun. Artinya nih belajar kita untuk bekerja sesuai dengan tupoksi. Mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Yéning sampun iraga mengerti bahwa manusia punika tidak bisa tidak marah, degdeg sing idang. Manusia keliput antuk rajas tamas, biuta kelawaning lara, siapapun niki tan lepas kapining biuta dan lara, nika dasané mawinan manusia punika Ida Sang Hyang Aji Saraswati mapica kawuruhan ning melajah, belajarlah kamu supaya pintar. Ida Sang Hyang Sri Sedana mapica merta, yén suba dueg angon ngalih gaé, sangkaning ada budaya agama, agama budaya, Saraswati, banyu pinaweruhan, sabuh mas soma riba pager wesi, tumpek landep, tumampek, dekatkanlah dirimu dengan yang tajam. Pikiran pang idang iraga pageh kuat cara besi, lajah pang dueg angon ngalih gaé, suba ngelah pipis, angon ngrastitiang gumi. Simbol malih. Pun, yéning sampun iraga mangerti ring simbol punika, mangkin wénten puja wali ring lelinggih Ida Batara Dalem ring wewidangan Cakra Negara, mangkin wénten sesolahan Prémbon Calonarang. Élingan, Prémbon utawi sesolahan punika madué arti makna sesolahan, sesuluh, cermin lawat, wira cerita, sastra yang diimplementasikan dalam sebuah seni pertunjukan, mapan nika mawasta sesolahan, sesuluh, lawat, cermin. Dalam setiap pertunjukan seni apapun itu tidak lepas daripada unsur rwa bhineda, jelé kalawan ngelah, iwang kalawan patut, darma katekening léak, élingang. Iraga mlajah tutur, ningehang tutur, nonton tutur. Punapi antuk daging-daging ring sajeroning wira cerita sesolahan Calonarang. Yéning maos ring sajeroning Calonarang, calon arang, calon bakal arang abu. Setiap manusia yang dilahirkan puniki hidup pasti mati. Kesimbul. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah karya sastra. Wénten makabaos Ni Walu Nating Dirah utawi Ni Calonarang. Nama tokoh. Wénten kabaos karya sastra, lontar Calonarang. Wénten taler diartikan sebagai salah satu seni pertunjukan. Wénten drama tari Calonarang, wénten prembon Calonarang, utawi wénten sesolahan pecalonarangan. Calonarang nama tokoh, Calonarang karya sastra, seni pertunjukan. Yéning pecalonarang lepas daripada cerita Kediri Erlangga Dirah Diraja. Pun, nika ring sajeroning sesuluh, ring sajeroning satua kasatuan Calonarang. Nah, mangkin Iratu Ida Dané semeton sareng sami mapupul ring ajeng Ida Betara, ngamargiang ring sajeroning puasa yasa pakemitan, ngaturang ayah ring sajeroning puja walin Ida Betara, tedun napak pertiwi, wénten simbul. Yéning kaloktah iraga magama Hindu ring Bali puniki wénten simbul silih sinunggil, wénten simbul barong utawi rangda. Sapunika, wénten pratima, arca utawi setiosnyané, silih sinunggil wénten simbul barong utawi rangda. Napi ké barong punika? Secara teologi makna, barong punika wantah manifestasi perwujudan dari Betara Siwa, tedun kadadosnyané Sang Betara Kala Ludra, tedun kadadosnyané Banaspati Raja. Sira ké rangda punika? Secara teologi makna, rangda punika wantah panyluwadian Ida Betari Uma, kapastu turun dados Durga, kapastu turun dados, napi wastané? Raksasa, raksasi utawi para buta buti rerencang makasami. Manut ring sajeroning lontar, barong suari duéné. Nah, mangkin wénten simbul barong, barong, barung, bareng-bareng, beriringan, media pemersatu. Barong rangda dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan. Napi yang tersirat dalam simbol barong dan rangda? Ning, yéning ka pura, da delik yang peningahan nah, da selep layah, da gamah boké. Cara barong utawi rangda nyén Déwa. Somya barong ajak rangda, mangda prasida budal dados Parwati, budal kadadosnya pragian Betara Siwa. Yén nak sampun mapikuranan, mapusung gonjer ka pura, pang sing rayu kan pisagaé. Pun yén kari bajang utawi suba ngelah tunangan punapi, mategul besik, makepang utawi setiosné, artinyané simbol penegas pang sing ngawag iraga tangkil ka pura. Nak muani makamen malelancingan, mudeng menék simbol pertiwi kalawané kasa, saat antengé tekekan introspeksi diri, mulat tirta sing dadi gedeg. Simbol. Cingakang barong. Barong punika napi? Wénten kupu-kupu barong, wénten sekar taji, nika simbol keharmonisan. Ampun. Mangkin wénten ornamen dalam barong rangda, wénten kaca cerminan, wénten batu mulia, intan, ten. Sadarlah kamu akan tugas dan kewajiban untuk supaya bisa mendewasakan, menyempurnakan akan hakikat kehidupan menjadi lebih baik. Nika suksman barong dan rangda. Pun. Nah, yéning sampun iraga mengerti, mangkin wénten sesolahan drama, prembon Calonarang, niki wantah geguat sesuluh Ida Betara jaga pacang tedun napak pertiwi. Napak pertiwi konsep keseimbangan, pertiwi sor singgih basa mawasta tanah, tanah ning pang nyidang Ni Déwa setata seimbang ketika iraga jaga pacang matindakan, mangda sampun iraga salah tanduk tatkala iraga mamargi, kesimbul. Pun. Calonarang sampun, masesolahan sampun. Nah, mangkin ritatkala iraga jaga pacang ngaturang cihna bakti ring Ida Betara, mangda sampun kang kasinengguh ngaturang bakti ngalih bakti. Oh, éling niki. Cén punika ngaturang bakti, ngalih bakti. Ratu Betara, titiang ngaturang sembah pangubakti, pang tiang kéné, pang tiang kéto, pang slamet, pang seger, pang anak titiang, kurenan titiang, pang maan berhasil. Yéning titiang dados Betara, napi taén atur ka pura? Taén nyampat ka pura? Taén mapunia ka pura? Kudang tiban wekdal di pura? Béh, yén kénten nikang pamang Betara kan pamrih, élingang. Ketika Betara dikaitkan dengan konsep apara bakti, ada istilah mengikat dan terikat. Yéning iraga ngaryanang lek semeton braya biasa, tetapi kénkén carané iraga memiliki tata kelola pikiran mangda Betara lek kén iraga, Betara pang lek kén iraga. Punapi? Jalanang puasa, yasa, pakemitan, bukan berbicara boleh dan tidak, benar dan tidak, tetapi iraga sebagai manusia yang disempurnakan, mangda madué ané madan pola pikir, tata kelola jenana, punapi, mangda Ida Betara lédang, tan iraga nunas, Ida bakal mapica, kénkén carané? Puasa, yasa, pakemitan. Puasa pengendalian diri degedeg, yasa demen mabraya, pakemitan nunas ica, nika konsep palinggih. Kita tidak meminta, tetapi kita memberi kepada orang yang patut diberi. Pun, nika konsep agama, bahwa agama punika adalah ketenangan batin, agama punika adalah ketenangan jiwa, bukan semata-mata sebagai salah satu ajang kontestasi. Nika dasané mawinan iraga perlu memahami moderasi beragama, punapi iraga mangda prasida semboyan Bhinneka Tunggal Ika ya, berbeda tetapi tetap satu juga. Pun, modalan, sampun, Ida Betara tedun napak pertiwi, sampun. Nah, fenomena yang sering terjadi mangkin ring Bali, ring Jawa, ring Nusa utawi ring Lombok punika napi? Fenomena yang sering terjadi adalah fenomena kerauhan. Pun, niki yang sering terjadi, élingang pisan. Bedakan antara kerauhan, kerangsukan, dan kesurupan. Yéning kerauhan punika terjadi dalam tatanan ruang sakral, wénten upakara, wénten banten, pinaka dasar nedun Ida Betara, wénten sakralisasi, nika kerauhan. Kerauhan pilah kekalih, kerauhan déwa, kerauhan buta lan kala. Yéning kerauhan buta lan kala, ngentungin gamelé, ngentungin banten, nagel, ngomong kasar-kasar, nika kerauhan buta lan kala. Yéning kerauhan déwa pilah tetiga, kerauhan déwa mulih nia ring Sunan Agung, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning persana, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning perencang Ida Betara. Kerauhan puniki terjadi dalam ranah sakralisasi yang kerauhan punika memiliki legalitas SIM yang jelas. Supaya tidak kena tilang. Nyén ané nilang? Linggih Ida Betara, pragian Sang Hyang Aji Saraswati. Sané wenang patut kerauh punika memiliki legalitas, sampun mawinten, mabersih, masakap, madatengan, home base tempat tinggal linggih Betara sané sungsung, jelas. Tiang pakudan Ida Betara Dalem, titiang pakudan Ida Betara ring désa, titiang pakudan atau pangayah Ida Betara, jelas. Yén ten kénten nika ten wenang patut kaangkat. Pun, kerauhan. Sakémaon yang perlu hati-hati adalah kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning bebainan déwa. Ketika ada orang kerauhan pada ranah sakralisasi wénten upakara banten, ning, terima kasih, karya yadnya sampun selesai dengan baik dan benar. Namun pada akhirnya, pang ning uning, karya nagih wegulian i kelor, i dadap, terus sedionnyané. Ketika ada bahasa menyudutkan, menjelekkan, mengatasnamakan, membuat biuta, nika kerauhan déwa mulih nia sajeroning bebainan déwa. Hati-hati. Pun, pang ten makejang setiap nak kerauh bakat nemin, ampurayang. Yéning kerangsukan unsur kesengajaan, memasukkan sesuatu hal, pang jegég, pang bagus, pang kuat, pang teguh. Ketika barang yang dimasukkan ke dalam tubuh puniki tidak bisa dijaga dengan baik dan benar, dan bahkan prabot puniki yang mengendalikan, makelo-kelo kerangsukan puniki dados penangkep, penglantih, pengeger, pengasrén, pengliakan. Panaké gelut, tepuk ketimun, kurenané gelut, tepuk ané madan biguling, makelo-kelo pengliakan ampun nika, ugig dadosné. Karena tidak bisa mengendalikan apa yang dimasukkan. Ampun, yéning kesurupan bermain dalam tatanan psikologis kejiwaan, sing lapis kesurupan, diputus cinta kesurupan. Ampun, ditinggal dan sebagainya kesurupan. Tetapi sering kesurupan puniki dikait-kaitkan dengan bahasa istilah kerauhan. Kerangsukan kesurupan puniki terjadi di ranah yang bebas. Di jalan bisa, Ya, di warung makan bisa, tetapi sering dikaitkan kerangsukan kesurupan puniki wantah kerauhan boya sapunika. Nggih, bahwa kerauhan punika terjadi pada ranah sakralisasi. Niki perlu sebuah pemahaman, mangda prasida iraga uning ring sajeroning pamargi. Ampun, semeton sareng sami mangkin ngiring iraga pada ngaturang ayah, nyikiang pikayun, indik pelawatan Ida Batara jaga pacang tedun napak pertiwi. Wéntennyane silih sinunggil kraman iraga madué pelawatan, kasudi ngaturang ayah ring linggih Ida Dalem mriki, niki wantah tujuannya napi? Tujuan daripada sebuah pementasan seni, tujuan daripada sebuah yadnya punika adalah keharmonisan. Élingan, sebagai sebuah regenerasi budaya, sebagai sebuah pelestarian budaya. Éling nika. Tujuan nak mayadnya, tujuannya nak ada igel-igelan, tujuannya wénten sesolahan, regenerasi budaya, pelestarian budaya. Sebagai salah satu bentuk sujud prasadam persembahan, sebagai salah satu pangruatan nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa, élingan. Bukan sebuah ajang kontestasi, bukan sebatas mablok ajum, demen ajum, ajum-ajuman. Boya sapunika. Sangkané malebos tedun, wénten wiracarita, tonton, disikapi dengan baik dan benar, ending terakhir, wénten penyambelihan. Siap, bébék, utawi nganggén kucit butuan, manut ring sajeroning ketatuaning yama tatwa, pinaka pangruatan atur manut ring sajeroning resi gana duéné. Nyomia ngruat sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Panguntat ngatur, semeton sareng sami ngiring iraga bercermin. Punapi antuk bagaimana caranya mangda yadnya puniki landuh? Tudut pamargin i semat. Banten puniki bisa berbentuk panyeneng, suci, canang, ulian api, ulian i semat. Semat punika kecil tetapi bisa mempersatukan sehingga terbentuklah pola banten yang baik. Semat punika napi? Damuh-damuh Ida Batara. Punapi makna daripada damuh? Ngetisin, ngayomin, menyejukkan. Pang idang iraga dadi i semat, mabesik iraga sagalak sagilik, salulung sabayantaka. Pun, nika atur titiang ring para angga, para semeton sareng sami, ledangan pisan, aksamayang. Menawi wénten iwang ring sajeroning pamargi, titiang lungsur geng pangampura, dumugi astu, nemu ring sajeroning dina sané mapahayu becik puniki iraga prasida ngamangguhang karahayuan, karahajengan, dirgayusa, panjang yusa. Élingan pisan, moderasi beragama. Napi ja treh kawangsanta? Agama Hindu, agama Islam, agama Kristen, Buddha, Katolik, dan lainnya, apapun makanannya, minumnya tetap patut. Napi ja agamane, Tuhan, Ida Sang Hyang Widi Wasa, Yesus, dan lain sebagainya, pada prinsipnya adalah mencari keharmonisan, mencari kelanduhan. Ampun, yening sampun iraga prasidaya menerima Bhinneka Tunggal Ika ya, berbeda namun tetap satu juga. Niki yang perlu diperkuat budaya agama, agama budaya. Pun, suksma menawi wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura, ngiring iraga sareng-sareng nunas ica ring linggih Ida Batara, dumugi astu duén linggih Ida Batara ring wewidangan Cakra Negara Lombok Mataram, mapica kaweruhan, mapica karahayuan ring iraga sareng sami, mangda prasida jagat duéné setata ngamangguhang karahayuan, karahajengan, dirgayusa, panjang yusa. Menawi wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura, kasineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.